Ongcwele. Haleluya. Lo mephambi kwenu usangemzayo usinsini yathanda kakhulu inkosi. Haleluya. Baptizwe emanzini amanzi egameni elinye igama lika Yesu Kristu. Haleluya. MC ndim namhlanje. Haleluya. Sizokhonza sonke bazalwane. Haleluya. Zawucela umhlabelelo worship team. Endipha amanda okunqoba endipha amanda okunqoba endipha yebo endipha amanda okunqoba endipha
haleluya. Bazalwane ngoku sakwamkela umama uNkwena, haleluya. Ezosamkela, haleluya. Sizomphakamisa. Bala phela aziningina longinkosi ngazo ungasoli tobala phela aziningina ngegama likaYesu Kristu waseNazaretha. Okokuqala ngumfundisi wami umfundisi wonke ngegama likaYesu Kristu waseNazaretha. Ndibulise utata uphethe utata notata bakhe ngegama likaYesu Kristu waseNazaretha. Umama uphephe umama uzanywa yomama ngegama likaYesu Kristu waseNazaretha. Worship team nayo ngegama likaYesu Kristu waseNazaretha nolutsha in the name of Jesus Sunday school ngegama likaYesu Kristu waseNazaretha. Omi ngaphambili umama uNkosisiwe uyayithela kakhulu inkosi. Ndakhulwa ngenhliziyo, ndavuma ngomlomo, ndasindiswa, ndabhaptizwa egameni likaYesu Kristu waseNazaretha emanzini amaninzi. Namhlanje ngizokwenza iwelcome. Okokuqala ngicela ubona abantu abaqala uzovisitha namhlanje ngegama likaYesu Kristu waseNazaretha nje aphakamise nje isandla ukuthi umbone. Ogqibele kudala naye ndinayo ngegama likaYesu Kristu waseNazaretha. Ngiyacela kuza kwecangwa akho zaza nje khona nje into ngifuna ukwamkela kakuhle ngegama likaYesu. Ogqibele kudala bethunani 2 weeks ba ukhange ube khona kule ndawo gcwele kudala inkonzo in the name of Jesus. No egameni likaYesu Kristu waseNazaretha apha kusebethe House of God indlu kaThixo. Umfundisi wethu na umfundisi wethu angikhiphoti kha umfundisi wethu umfundisi ungqonge ngegama likaYesu Kristu waseNazaretha. Ndithi ke wamkelekile apha ebhethe ngicela nje ndiza kunika amazwi kodwa before ndikunika amazwi nabanye nabanye apha enkonzweni nibandla elindalamkela ndicela ke uxela ba ngubani igama lakho mama uze ngabani igama likaYesu Kristu waseNazaretha obvious yahlala in Jesus name apha ebhethe. Amen. Ke inkosi yezukuma isikile ndilibulisa ngegama lomfeli wethu uYesu Kristu usozoma isikilani bathandekayo. Ndingumuntu othanda ukuthi ngesabatha ndibheke inkonzweni ngoba inkosi iyanditshintsha athandekayo ngoku ndizophila uYesu angcwele andizange ngamntu
ndiseke igama likaYesu moya oyingcwele. Amen. Kwa mazuza kunikawa. Amazwi amapha kumaHebhere chapter 10 uverse 25. Apha ke kundikhonza cela ube ready ubuhle. Undikho uthi kana njalo masikuxabise ukudibana namanye amakholwa siphefumlane singabi njengabo bawutyeshelayo nomkhwa. Ewe masikhuthazane ngakumbi nagakumbi kuba nani niyabona ukuba imini leyo iyasondela. Ngicela ufundele igama likaYesu Kristu. Singakuyilizela ukuhlanganisana kwethu njengesiko labanye, masivuselelane kube kokukhona. Niyibona nje ukuba imini leyo iyasondela. Amen. Thike mama wamkelekile apha eBethel. Awuzanga endaweni erongo, uze ngexesha right, uze endaweni right. So ke ngokuza kwakho apha akuzaleka nje ilize. Siyabona phandle apha kunzima. Isixa uyitsho iBhayibhile ithi seku alikudanga. So ke uze ngexesha right. Ndiyacela ke bani makholwa simpheni uthando ngegama likaYesu Kristu waseNazaretha. Amen. Iphelela yemaphakadeni iphelela
Lungisa indaba yakho noJesu.
abakhulu haleluya umfundisi uNgqi haleluya ndibulisa umama ndibulisa tata uNtweni notata abakhona haleluya wonke umuntu ongaphakathi visitors zethu haleluya abafoti bethu haleluya worship team iSunday school phange egameni elihle likaYesu haleluya mama umzanyo ke ndisindisiwe ndimthanda kakhulu Yesu haleluya ezintweni zonke wandifela nami haleluya akandishiya wandibala kwabafela haleluya ke ngakholwa ukuthi ndinethemba bangenila ngabonana naye haleluya bangcwela akhonto theni haleluya kodwa ndivusiwe haleluya uYesu ungincedile ngale mina namhlanje haleluya wandivusa abanye bengalenzanga ixesha haleluya kodwa mina khange kubekho alarm indivusayo ndizivukele haleluya ngenceba zikaMdali sekhona ndisathi uInkosi uYesu haleluya ndizowuthi ndisathi usenguYesu haleluya bendinajob ke bendisandoyifumana bekuthiwa yi3 days kodwa imali ingatsho ndiqomba hayi ndiyaya bangcwele kodwa ke andithandi xa ndiyaphanda ndiyashawutisa haleluya ndasuka kakanye ndamcela uThixo ndathi ajonge kaloku ndinegunya ayondiqashile ndiyavuma but igunya linikwe nayibo ndithethe nayo le ntombazana haleluya ndamxelela ndandiqala ngothetha naye baye andiyithandi ke incinci kodwa nentontoni kacaba uyakhala okay fine ndathi mandiye hayi ndathi sisinto ezakwenzeka iyi-1 ngale mali yakho ndingena i2 days ngale yakho kodwa iintsuku zona zobambini uyayazi bakhangaphikise uveske wathi ewe Masindu right because undenzela ndingazicelanga ndathi moya ngcwele ufike wandithethelelaa phaa kuye haleluya uYesu ndisambonga ke bangcwele ndisathi usemhle nasekuseni nje haleluya ngegama likaYesu amen Yesu Kristu waseNazaretha ndibulise umfundisi wami ngokuzithoba okukhulu ndibulise uMichael egameni likaYesu ndibulise tata ngegama likaYesu Kristu waseNazaretha lo apha ngomubhuda usindisiwe usamkele wabhaptizwa samkele isipho somoya ongcwele akho nto intsha endizanayo into endinayo ndizobonga amandla kamoya ongcwele umoya ongcwele ukwazi ukusithwala ukusivusa bakhona abantu befanele bayavuka kodwa akhange bakwazi ukuvuka into endifuna uyenza ukuthi enkosi bawo ngoba ubangabana ebengekho ngimhlambi ngesingekho kule indawo sikuyo egameni likaYesu mandithi mani lokhe kwachapha endlini last week singonwabanga kwakumntana wayo otshela phaya kwela gadi lamasitsha kodwa ngenxa yenkonzo endikhonza kuyo ndithi enkosi khange nithina kuva kuthiwa utshile endlini nami nithi asizubuya uyokunkroma into eniphathiswe uThixo ngifuna ukuthi zinengadlali ngayo ngoba sinamandla nje kungenxa yenu ngifuna ukuthi manje uThixo asincede ngamaxesha onke ngawo onke amaxesha akwazi ukusithwala because siyakwazi ukulala siyakwazi ukwenza into dinothise phezulu abantwana bakunokhulu bebebaleka botshone erumini bonke dinothisile izo hayi man ukhona umahluko ayikuthandazo ukhona umahluko kwawo iviwe lo newaba akekho nazibuthene ngekho njengoku kwawo iviwe lo nosokhana bona bebephakuzela ngamandla bona abayibonayo lanto noko ndiyancoma bakwazile phezulu kulala bebengalali ndiva bahleli ifoni yaphi usokhana avuke khona ubana unophinga uyavuka akho into ibitheni kodwa into endibulelayo nguThixo haleluya Sunday school, lo mepha mkweli igama kusongela ifana kutshoni ndisebenzisa ngethanda inkosi enayamkela ndikhona ngenhliziyo ndifuna ukuba inkosi nomsebenzi amen lapho kuze manje amaninzi egameni likaYesu Kristu amen apho ndizongqina ke bangcwele kwele bikenzeka amen apho kweziviki izigqithile amen bangcwele ke ndabikhona ngathi
ngehlobo loba ugogo bendinenhloko nefiva ibisenzekweni kogogo ekseni emini ebusuku amen ndingakwazi ulala nasebusuku inhloko almost iveki yonke isitsho nje ngezolo bendinayo but namhlanje andimangazi uba kutheni ndingenayo ndizicaweni ndilapha ecaweni amen nditshola ntoni uba hayi mangoku inoba ndibe nenhloko ndicinga ndizukuze ecaweni ayizunceda so uncedo lwam luzafumaneka apha so ndizobolela amandla kaThixo amen.
Bazalwane sakwamkela ikwaya ye-ladies. Hallelujah. Awushayele izandla ikwaya ye-ladies ibe sesihlabelela. Hallelujah. Maleka Josefa Tabatungana
ezingena ngomshaye kakhulu. Haleluya. Shaye ladies izandla. Haleluya. Ay haleluya. Haleluya. Bazalwane ngoku sakwamkela umama futhi ezosenzela inkonzo yomnikelo. Haleluya. Cela simphakamise worship team. Singabanqobi siyanqoba ngoba njalo singabanqobi siyanqoba njalo Haleluya. Ndiyabulisa nonke kaphinde. Mama ukunyule umama futhi sinisiwe. Ngithanda kakhulu Yesu bathandekayo. Ngibulisa utata, utata umfundisi, ngibulisa umama, ngibulisa ulutsha, ngibulisa ikwayari bangcwele. Nami ngibulisa iSunday school, ngibulisa bonke nabafuthi. Ndiyazibulisela nami Nkosi. Ndiyabulela kakhulu ke bathandekayo. Kude kwalapha uThixo nami ungigcinile. Ngithwele bangcwele, ndisindisiwe Nkosi. Ndiyamthanda kakhulu uThixo. Nami ndabhaptizwa egameni elinye. Nkosi yami ndafumana ukukhuleka Nkosi. Haleluya. Ithi masibuyele kuJehova nje umthandazo wami. Nkosi wandothula umthwalo. Haleluya. Ndingomnye bathandekayo engenza ndinemithwalo. Ndawuthula imithwalo bangcwele. Ndimile ke bathandekayo, ndime ngenkonzo yomnikelo 10 bangcwele. Sizocela usomandla ukuze asixolele ukuze senze intando yakhe bangcwele, singenzi bangcwele. Ukubaleka kwethu kule ndawo uma sime kule ndawo bathandekayo simele ukuze sive sithi ugqiba senze bathandekayo kuhle kuThixo. uThixo usixolela msinyane umuntu ovumayo ashiye bathandekayo, akamxoleli ovumayo ahlale. And uba Nkosi yami yona ngokusovile ukuthi 10 esinqa ungasikhuphanga kwenzeka ntoni kuso bangcwele, uzokohlwaya uThixo, uzoyivulela inkulu edlayo inqunqudi bathandekayo. Uthi unemali uzibone songena imali, uthi uthenga idrink ibe ngathi uthenge into eninzi bathandekayo. Namhlanje sipha kuMalaki bangcwele, Malaki 3:6 bangcwele. Ndizawucela ke ulantu sisasifundele ilizwi Nkosi yami sithethe uThixo. Yes Lord. Ngokuba mna Yehova andiguquguquki ukuze ningagqitywa nje niphele nina nyana bakaYakobi. 7 Kususela kwimihla yoyihlo nimtyile emiselweni yam anayigcina. Buyelani kum ndibuyele kuni, utsho Yehova wemikhosi. Nithi ke sibuye ngokuthini na? 8 Umntu angamqhatha na uThixo ukuba nindiqhathe nje? Nithi ke sitheni na ukuqhatha kwizishumi nemirhumo? 9 Niqalekisiwe ke ngesiqalekiso, noko ke niphikele ukundiqhatha. Ninaluhlangandini nonke niphele. Haleluya. Amen bangcwele. Litsho ilizwi Nkosi yami namhlanje bathandekayo, uthi ndikhoyo akaguquguquki. Uthi masibuyele kuye ekseni bathandekayo ukuze naye abuyele kuthi bathandekayo. Uthi niphikele ukundikhatha
bangcwele kusiyami ngokuba izishumi yaziva ziyathethwa ziyashunyayelwa but kodwa anisikhuphi bathandekayo yekani ukuqhatha uThixo masiyekeni bangcwele ukuqhatha uSomandla simvise kabuhlungu moya engcwele uba sivisa kabuhlungu moya engcwele ngubani ozosithethelela bathandekayo ubani inkosi yami ozasitahuzisela bathandekayo uthi ngokunemali bekufanele bawukhuphe isishumi sikani kuNkulunkulu ungasikhuphi bathandekayo uyazi inkosi uba usikhuphile isishumi sikaThixo uSomandla utsho ezwini lakhe uthi uyokhalimela inkumbi edlayo bangcwele uyazi inkosi yami ngenye ixesha uyaqonda abantwana bami bayandenzela igrosala bandenzela yonke into andiyiva le nkumbi edlayo ekutheni kodwa wabe ibikhona inkumbi edlayo edlayo emzimbeni wakho bangcwele kusa unomzimba obuhlungu kusa unendawo ebuhlungu kusa unendawo ebuhlungu ngenxa yesishumi sikaThixo ngenxa yokuqhatha uThixo bangcwele uyilibala ukuthi inkumbi ayenzelwa ukuthi inqunquthe izitshalo inqunquthe ukudla okusekhabhathini iyakwazi ukunqunqutha nawe uhamba bangcwele bathandekayo ngoko ke bangcwele masibuyeleni kuye bathandekayo esasiceka bangcwele sisezawuvalwa iBhayibheli sisezawuvalwa amazwi kungabikho umuntu uzawucenga kungabikho umuntu uzawuthetha kuwe ngezishumi bangcwele ibe lento lapha kuwe engqondweni bathandekayo funeka ngoku ke bangcwele khalimela bangcwele kwayelo lizwi lodwa lilodwa uyoyikhalimela yonke into bathi nabantwana bakho Nkosi yami belala kwindawo ongazazi balala kuzo kodwa ngenxa yokwenza intando kaThixo uSomandla akhalimele inkumbi esendlini yakho bangcwele uthi wayijonga le nkumbi uqomba hayi manje le nkumbi iqhelekile kuzo zonke izindlu kodwa ibe kuwe ingafanelekanga ibikhona kuwe kuba kaloku wena unommeli unomkhalimeli bangcwele ngenqaba kuyekile ukuthi uyive le nhlungu ikhona kuzo zonke izindlu kaloku nawe mvisa ubuhlungu bangcwele masiyekeni ukuvisa umoya engcwele ubuhlungu masiyenzeni uSomandla into athi masiyenze masizikhupheni ishumi ngoba kunamali bangcwele zikhuphe ungenanto zikhuphe bangcwele ungenanto elithatha isigqibo uthi ngoku sezisiza ziqhakathekile uthi Nkosi yami ngiyasikhupha nasi siyahamba ezizona zizowulandela ngizobona banza kwenza njani nangazo ujonga uthi uzawuthina uSomandla ngalo mazwi bangcwele sizonikela sonke bazalwane haleluya ikhaya lami lisemazulwini kulapho akusiloni ikhaya lami le haleluya cela sicomele kwasikelela nakumnikelo wakho ngegama lika Yesu Thixo uthule ezwini lakho
ukuthi uzoyikhalimela inkumedlayo. Thixo abantwana bakho sebenikele in the mighty name of Jesus, multiply Nkosi yamakhosi apho bakuthathe khona ngegama lika Yesu, sikelele wandise ikona zonke ngegama lika Yesu, amen. Hallelujah. Bazalwane sawamkela uSister Kebeni ngokwazo senzela i-teaching. Hallelujah. Benzocela simphakamise. Hallelujah. Oh, sweet home, Jerusalem is my home, sweet home. Oh, sweet home, Jerusalem, Jerusalem is my home, sweet home. Oh, sweet home, Jerusalem, Jerusalem is my home. Isovele mafini, vele mafini, isovele mafini, isovele mafini, isovele mafini, vele mafini, isovele mafini, isovele mafini, isovele mafini, home sweet home, sweet home, Jerusalem, Jerusalem is my home, sweet home, sweet home, Jerusalem, Jerusalem is my home, sweet home, sweet home, Jerusalem, Jerusalem is my home. Down the valley, oh, up the mountain, Jerusalem is my home. Down the valley, up the mountain, Jerusalem, Jerusalem is my home. Down the valley, up the mountain, Jerusalem is my home. Jerusalem is my home. Down the valley, up the mountain, Jerusalem. That's where we go in. Home sweet home, sweet home, sweet home. Home sweet home, sweet home, Jerusalem, Jerusalem. Home sweet home, sweet home, Jerusalem. Isovele mafini, vele mafini, isovele mafini, isovele mafini, isovele mafini, vele mafini, isovele mafini, isobusalomha, vele mafini, vele mafini, isovele mafini, isobus, sweet home, sweet home, sweet home. Jerusalem is my home, Jerusalem is my home, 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 sweet home, Jerusalem, Jerusalem is my home. Hallelujah, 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 hallelujah. Thank you Jesus. Ngosithoba okhulu ngithanda ukubulisa kuqala utata umfundisi uNgqonge. Cela simshayile izandla nje sonke. Hallelujah. Sibulise the elders of the house. Otata abakhulu, otata bonke. Hallelujah. Omama abakhulu, omama bonke. I-youth Sunday school. Ngibulisa visitors dohwana ngegama lenkosi uJesu. Hallelujah. Lo mileyo ngosibulela igama. Hallelujah. Ndimkhebenike. Sindisiwe. Ndamamkela uYesu wayinkosi nomsindisi wami. Ndabhaptizwa emanzini amaninzi kwigama elinye, igama lika Yesu. Ndamkela isipho somoya omngcwele. Andikasisoli namhlanje ke ngeso siqibo. Hallelujah. Sayinceda Yesu impilo yami. Egameni lenkosi uJesu. Namhlanje ke ndizogqibelisa ndizovala le topic yetext. Hallelujah. Kubalekile siyazi le topic. Hallelujah. Into yetext namhlanje
ndibu-recap. Hallelujah. Ndizawuzama njena konke ebesithethe ngako siphinde sibe kucinezela kancinci. Hallelujah. I-tax isitshilo ngosisathi ibhatalwa nguye wonke umuntu, wonke ubani olapha eMzantsi Afrika uyayibhatala i-tax. Noba uphangela, uba usaya eshop uyayibhatala i-tax, uba unendlu ubhatala i-rates uyayibhatala i-tax, uba unemoto ithi petrol uyayibhatala i-tax. Uba uyaphangela khona phaa into enguphezu uyayibhatala i-tax. Uba unekhampani, ikhampani yakho ibe kanti yenza ngokwesiqingatha esithile kwiipesenti ezibekiwe, uzawuyibhatala nawe i-tax. So wonke umntu kumele azayibhatala i-tax. I-tax kaloku le isincedayo, hallelujah, in terms of i-budget yalapha eMzantsi ikhavarishwa yiyo i-tax. Hallelujah. Bathi xa besenza i-budget kuyabonakala le nto i-budget ibalulekile uba yenziwe, ide yenziwe ngugovernment lwahlale phantsi enze i-budget, izinto kumele zibhatalwe ukuze i-operation ye-country le ikwazi ukuqhuba. Hallelujah. So phake kwi-budget imali eninzi kulo nyaka lo ka-2026 iye yanga nge-2.6 trillion i-expenditure ke yincitha iye yapha ku-2.6 trillion, not million, not billion, trillion. Then i-tax le pha ikhavarisha ntoni? Ikhavarisha into ezifana ne-program. Intoni i-program le? Zezinto zifana no-social development and social grants. Uye angene pha ayofaka i-expenditure ke leya in terms of i-budget. Zizinto i-tax ethi izikhavarisha izibhatali. Iphinde ihambe iyongena ku-education, basic education. Iyangena pha uyibone ingena ezikolweni. Bendisanda ukuva kuthiwa even feeding scheme uyangena pha ugovernment atshisa abantwana. Nakwi-universities uyanqonqoza angena ancede apho kufuneka khona. Even indlela yoba ayilungise i-university i-tax nguwe. U-NSFAS ukufunda abantwana baka-NSFAS babhatalwa imali ye-tax. So uba ungumzali awuphangeli, umntana wakho lo abe uyafuna ukufunda, ungaphindi uthi awunayo imali. Umntana maka-aplayele u-NSFAS. NSFAS ubhatalwe nguwe ngoba i-tax yakho lipha. Amen. Health naye, public hospitals, clinics, uyangena phayana abhatale into zamapolisa besitshilo, courts, prison, amajoni masithi pha icala lika-defense, justice and defense uyangena pha. Ne-economic development and infrastructures, which is indlela, i-transports, energy, which is umbane, amanzi, housing, job creation. Uyangena pha. Futhi ke ndithe ndafumanisa apha kwi-job creation apha ku-2026 kuphela imali ibibhajetiwe pha ngu-33.7 billion, which is kukhona imali ekhutshwayo for ukulungiswa kwendlela. Ayikwazi indlela uba ibe kanti ayilungiswa because uyayibhatalela laa mali ibhatalwa nguwe. Uthenga ngayo ukutya, kaloku besitshilo sathi xa uthenga ukutya kuthatha u-15% ayithembi nganye oyithengayo. Amen. I-VAT, laa nto kuthiwa yi-VAT ke ngoku. So uyabhatala phaya. So yeah, uphinde ihambe yongena phaa ku-local government, which is umunicipality, umasipala naye njobe ufona umbiza uthi umbane wami uthe ungathi uyabasokolisa umbhatele for enze laa nto. Amen. Ubhatalwa nguwe. Amen. Aphinde le tax yakho ikhavarishe into ezifana namatyala apha eMzantsi. UMzantsi unamatyala. Amen. Unamatyala kanjani uMzantsi? Uyakwazi ukuthi enze ibhajethi njengawe xa uzawupeya uhlala phantsi wenze ibhajethi uzibona izinto ekufuneka uzenzile, but kwenzeke ngamamaxesha uba kufumaniseke uba u-overspendile okanye into ethile iye yafuna imali eninzi, kufuneka uba ahambe ayobhatala, ayoboleka somewhere. So kwenzeka ngolo hlobo ukuba kube khona amatyala. Zii-banks ke kuthiwa yi-World Bank, which is ezi-foreign zangaphandle, kodwa nalapha ngaphakathi eMzantsi uyathatha kwii-banks ezikhoyo. Ixesha elinintsi kuthiwa u-90%
wemali ayibolekayo okanye ayipowayo uMzantsi imali ayithathe kwi-bank sizalapha. I mean, so as a pension, as a investments, as a mali uye wena uyigcine pha ebhankini uyanceda even i-government yiwo akwazi uba nemali. So xa singaseviyo, xa singayigcini imali kuye kufuneka ahambe ayoboleka ngaphandle, kanti kungcono aboleke kwalapha ngaphakathi. I mean, then ne-private creditors ke zikhona indawo ezi-private creditors aba bantu babolekisa ngamali ba-private within the country. So imali yeteksi ikhavarisha into eninzi Mangcwele, yeyona nto ndiye ndayifunda ukuthi ininzi into esiyenzayo thina bantu balapha eMzantsi qha asiqondi uba izinto ezininzi i-operation yazo ukuze zenzeke senziwa sithi, otherwise into eninzi ikhavarishwa yi-tax ngokwalapha eMzantsi. Egama lenkosi, amen. Oh
okanye siyezwini ngoku. Hallelujah. So phakamani sithatha umhlabelelo bese samkela umfundisi. Hallelujah. Zawucela umhlabelelo worship team. Yenza Nkosi intando yakho ngegama lika Yesu waseNazaretha. Thixo wethu onamandla, uNkulunkulu wethu ogcwele nasekuseni nje phakama Thixo wethu onamandla egameni lika Yesu waseNazaretha. Father, we worship you, we honor your name, O Jesus, ngegama lika Yesu waseNazaretha. We thank you, Holy Spirit. Amen. Thank you, Jesus. Hallelujah. Bangcela ngicela siqhubeni izandla zethu samkele umfundisi. Hallelujah. Ushaya izandla ukwazi ushaya amaphela, shaya amaphela. You may be seated. Amen. Amen. Khona bangenzi ufana wenza uyimarana. Amen. Hallelujah. Praise God. Sibulele ku sister Mzanyo. Amen. Kuba nazo. Ba yesikolweni sistress khona xa kuzapha. Iyo yodwa indawo xoma yona. Kodwa kufanele baba late la bemsebenzi.
Kodwa xa bezapha baeli ngoba indawo imnandi. Praise God. Siyambulela God. Uya eJoburg uyodlala ibhola good kakhulu kwisoka. Amen. So soon anizombona. Bahamba zonke ke indawo. Cape Town njalo ngoku uphika baqala sebephuma already. Le ndawo uthathile izomfundisa. Ingcawo zakho zivaleke kanti wena lapha enkonzweni ubangela umthamo. Every time ungena apha you are not the blessing in the church. And then you'll blame my demon. They say we pray for you kanti inye lento hlonipha intambiso ose. Yabona uthatha somo ndichoya mntana ombulisa ombotyeni ndiyavuyibona wathi nje unibona last kusandla ombotyeni awufuna kuthande lo mfundiseni simza izandla bombotyeni. Hallelujah. And wala elders bazana lotata ungandweni. Amen. Tatulela mangas. Amen. We thank God for them in this church. It's my neighbor in Pretoria. Amen. Kosimaki kosimeza funeka meza bakulandele. Hallelujah. Anduli washingi ngekawusi ngalomenguze eqala kwambabo dula washingi kawusi zayo kanti meza kanti nomeza bona abangcwele. Amen. Ba invite ubani. Amen. Their testimony that we are doing and bless when I was asking them only if manager dealing konzo nazibakhe. Most of the people thought bazega but we're coming this side from Sunny Ridge. It's kind of konzo. If you are preaching here in this area for this nama so yakhomba ku ukhanca kuza amadoda bizwe unyuke ongena pha xa ngena izininzi ingozo pha xa bejongayo bathi ubajonga bathi ayikho lapha le ndawo abekho yazi baphi. Amen. Phone nami ndithi ndiyami sahle right ngapha all is well makhi. Amen. So omeza bami ke baphathe kahle bangcwele. Amen. And ndiyafuna abantu bancumbe enkonzweni ungaqhumi ngoba ijabu someza ayifuze hayi inkozo yomama. Serious note. Then ngiyakhoda kumule last time sasane ATM sathi kodwa ewe siyavuma mama maxwele but at least odala babe bekhona. When we pray look at them bazalwane nabanye baphangela bekho but umthixo wawuvala mthandazo. Amen. Praise God. No meza nabo bangezile kwelana. Amen. So it's ufika wabona khanoma. Amen. Praise God. They are very supportive abantu abangoma. Abantu omama lobu ngathini uthini igala amazi konzo yaba. Ukuthi umfundisi wasuke emuntu waye kucendana ongcwabe mama ubhota kuzalwane. Praise God. Wongeza naye bawela nalo mama. Thengena wathifundisi ngiyangeza. Amen. Sana itopi yako sana ifana ngebuke yami. Sana fanayo. Team, amen. Hallelujah. And everyone was here last night. Make sure to make things ready for today. Doing it. It's hard here. Nakumbula trend ku TikTok geze video yethu. Naka ndibahamba nabo ngomgcana. Andife inqoma ndiphuma. Ukumehluko phakathi kothobeka nonyama. Kanyoka bhala ithi comment and abantu bathanda comment kwezi pages ngabantu abangena profile picture abantu abagama ubona banguzumeni inqoma manifeni njena lo usifuthi ubeka umbenda uzobabolela ulizwa usupervisor ulizwa manager uyombeka usupervisor ulinde wena umbekele what if lo supervisor egeze nje kungoba udinga into eyindoda eboni bakhe ukhithi ngoba istress esiphela lapha ku mbeke ndawo bazixele bayogezela abantu emsebenzini. Amen. Shashantu go bagezela abantu emsebenzini. Amen. Akwena bazalwa abantu abangakuthatha ama chance. We have to learn that kudala abantu basise bakhwele qoba hayi uba kusini bada waqoba baje yabona ba
engasindiswanga ngendikhathi mfethu awumthuki umuntu njengendlela e-right. I serious no. Amen. So and le nto ufuna yenze kuwe yenze nakomuntu. So provoke umuntu. You provoke someone, so provoke umuntu. Yeah, wazana. Bana abantu bafaze ba bafuna ukufaka kwikona ethile, jonga xa umbonayo ba ukusakula khona. Mshiya apho yomakula khona afika negezela ile ntwana in the undisi mosika ifika ubekwa kwindawo ezimnandi uzikaqondile anikwa kule plate etheni athi noyijonga le plate ajonge ezulu ndathi ngangxami ngonthatha sanungani kabatani kukwintwana apha ekuthiwa nguJohn le ntwana le plate ndava ngaphakathi ngenqamfi zibili ngaphakathi andidibani bazalo mntana ongena hayi yathula kha apha kubukeli komathisa andento ngoba abazali babekiwe ukuba babalide bathakeze intwana ke zikhumsha kuma sekawuthika ikhumshe yonke laa nto leyo akoma yabona esingesi sesibali ungena kwisixhosa yu sonini nanini thani wezulu nomhlaba kodwa awukhumshi kabunzima akho yabona le ntwana nje ngasithi ngoba andizokhumsha amehlo aphuma angathi azopoqa ndafa ngaphakathi the day of Pentecost has arrived in my life. Yathi kayiqala ukhala batakonina ndakhuza xa ndakutheni ngothi noba ufineke kwesisofa ndamna ipati yomthuthuzela njebesiwe erumini kwasoncokola ijika intloko le nto namehlo ajongana ngqo yangathi hamba kwanto straight. Amen. So umuntu abekwe endaweni leyo awoni ngalokho. Amen. Ubeke endlini ngoba ngenye ixesha abanye bazibona uba baphumile endlini. Landaba baphara ke ngithi yapha kulanda lexesha sesibhedlele sathatha ze-laptop sathatha zatshayela ibhedi uthi utata ngoba afika emengohlo isuti zonke laqala phantsi kwakho isuti zonke ziwotshi zonke emadolweni ndaye emotweni ndaya kulaa ndawo zikuyo hayi ke belibasekwenzeka kodwa endapha base-ICU. Amen. Why in that baby? Target them. So na le because that was a kumva because that so land one uphuma kwa isibhedlela ngale xesha se-ICU the phone danger kwakukwayo okay imref ayikho dalokho yakwayo ngenisa i-ICU lena sishiya siseche isechichi lokufa asifika pha hayi ke sifika ukuthi into wena uzoya ngamandla kanti hayo orange. Amen. So kukho ndikhoyo these days. Amen. But we pray that uThixo abancede ukuthi iBhayibheli umqolo ezideka ulwa ngenduku ngenye ixesha ufuna ukuqiniseka uzubhaqwa ngoba is either lingcwaba okanye i-ICU. Ndike ndifuna ubhala nombhalo phaa ngaphandle xa uzomqhekeza apho ungayilibali i-items sikwazi uba xa uyitumatha so sikwazi ukuchaza. Easy to pray about. Hallelujah. Awudinga umthandazo bomi bakho yomkhambi. Then if asudingi, I don't see any point for usokolisa abantu abambalwa to come here. I think we must close the service here prayer time. Amen. So must close up bit by bit. Amen. Now did you know mna i-calling yami ndibizelwe ukuba ndizoshumayeza abantu one ndiyakushumayeza ndiyakufundisa. I pray for you. And then when you come to church you come to oppose that teaching which is either I'm preaching to the wrong audience or when you are in the wrong church. So to come here again once I notice abantu izinto ezikum ayizozam in this area because this church is no longer in their position. It's up to Nimba. You wake up now, nivula mehlo okanye ulisini ibona ibanda lesifo.
I'm called to fix what is happening. Masibaqaphela abantu abasikuphayo kwimfundiso zenkonzo. Never make a friendship going to be close to someone who is against the teaching and the doctrine. Exactly what they. Amen. And then come back to the thing. So what Jesus was doing to his disciples, he knew that Judas is going to betray him. Among other disciples. The only thing that saved other disciples is when they are taking serious the teaching of their pastor. Judas, that's what Judas said. Where is another level? No, on a follow, forget. The devil will use someone, one person. I'm not talking about what we know when you sing about food, you see calling it back and you see things that the church does not see, and then you inform them, but they are aware. You inform them because you see when it goes, okay, this direction is going to cause division in this church. Confidence. So this minister Judas, he is one of the disciples that was sent by Jesus. Once you can train someone in any platform, the same platform as the same platform that to destroy the same pastor. Amen. It's very important before you join a church. No! If you have called by God, if you are tired to listen to the teaching of your pastor, simple. You cannot come here every Sunday, but you are there only to listen to listen so that you can fight. You never throw spiritual. Listen, whatever that you are doing, person will say on. And if it's hard for that, the problem is most. In God's with the reason we have vision in direction, we have the vision. No, I mean, it was like so the fullness church members, this is the message. It's not just in the fullness coming like one more. That's why the Casimisa leader city. Amen. Yabona ifana umuntu aphuma yokwenza emvekeze umuntu masithi ophuma yokwenza St George ufika abantu bekhonza pha bezicimela echibini benxibela white ukuthi mayiye kulo echibini no ngogeza usile uphume abo join inathi ke bafika becima abantu wena uthi hayi lento ayikho uphuma pha yokhangela ngaciniyo yona lapha kwandle kuba kwixesha pha kumwena sahlaleni kwaba kwixesha kumanze ko ukuthi akusave ubane ngo9 sibe bekucinywa kulela ngo9 ukoma noba unabuthongo cha ukuthethe lento lombane umlandi lathi umbane ulayithile pha kwamkwani senza lonto danyazeleka ndisubmit pha kutata ngoba indlu yakhe akwami ngiyakwazi ke ngokulayitha umbane kanti ndiyithetha noba ndiyibona isidingo lento. Amen. Because now we are finding ourselves that instead of drawing, because God is saying, "I just tell you, it's all about funa sibani ubuya sikhumbuza hayi kaloku sasifundise lento akayiqondi." We always go back to the basics. Kanti injongo ba abantu basawena ndiye ubandima apha ndimasho ngipile ndithi no, I'm here so that you can grow spiritually. That's the main reason. Submit to the leaders. Uchomana njani umuntu olomfuzi wakho wena? Uyamala lo muntu umfuzi wakho but uchomana njani nomuntu who's against your pastor?
question esinayo nathi kuJudas, how can Judas go to the enemies of Jesus? Kodwa udlisidwe apho mandele ukutya apha utya enemies. Amen. What all that you know that Jesus is the best teacher, you know that? He was the best teacher. If you can get an opportunity, ube yidisciple kaJesu, ungakhuleka ngendlela esimanga bathi. But yet, though Jesus was the best teacher, among his disciples, not all of them are powerful. One was betrayed. That it was not the teaching that were wrong. It was the heart of Judas. And Judas is 7. You're wearing the same uniform, but your heart is not here. What will help you is your heart. We must be one heart. Emphasize that one heart, one mind. That message never helped Judas. So we are in the season whereby the devil want to split the church. Never allow this is what is happening in your life. Because Usana pushes the agenda that you don't know about the agenda. But after you fulfill it, after you don't know the again. Being God was a black Judas, he decided to commit suicide. He died and then go straight to hell. He never have a chance to repent. They were saying that he was a devil worshipper. He's using devil to cast out devil. If we're not speaking the same language in this church, so waste of time to come here and stand here. Let's go and preach to other areas. We must be in one mind. I'm just warning the church. Kuziphiqesha ndokunika ichansi uba impendulo ithi no ungahlali unobulandele mina landela izwi likaThixo elithe no ungazi kodwa uba uthiwa yes I believe uThixo angakakuthumele kwindawo zophinda xa kusiwisa imfundiso pray to God to give you a clear direction akuliwanga. You go back to your altar. Say, Lord, show me the right direction. Because I don't want to find myself wasting my time. I want to grow spiritual. If I'm in the wrong church, show me the right church. Simple. Because time. Jesus is coming. See, just was easy. That is the church supposed to be on the other side. Only the pastor will see on the other side. Pastor will to lead the disciples. To lead the children of God. Now I'm forcing the church now. It's 2026. And 2026 is coming to an end. The time we're praying in 2025, we're saying we're going to cross over. But when I'm looking at this church, we're still in the same place. Well, we are fighting what will carry us. We're destroying the bones that will go to help us to cross to the other side. If you want to enter the boat, simply enter the boat. If you refuse to enter the boat, we are not going to argue with you. The time is against us. Let us cross over. And I'm not going to. I'm asking. Where are the signs that you my God. One of the day we have the importance to have a pastor in your life. Amen. The day you praise God. Amen. So, Church of God, we said one to Amen. Abantu babakwethu bathi kodwa kwakufundiswa ayiyo le asiyazi uyithatha phi le imfundiso yabona le nto kokosana kwenhliziyo umuntu othula uthi nokuncena qhubeke kuyinethi inoshakenzeka uhla umuntu aqhubekele umngande into right
Lothi umuntu angaqhubeki abe esetha ngoba wonke umuntu lapho uzobuzwa. Wathulelani wena? Do not motivate what is trying to distract and destroy what you are doing. Don't be a part of that. If you love God, you love your church, you don't associate build. Amen. You cannot destroy what you are building. When you are destroying the building, it is because that's a sign you are not a builder. Again, I understand a builder to this. Because you cannot oppose what you are, but no, you defend. Praise God. Why? You are counting the costs. When we want to go and there are many challenges to represent. Amen. We have lost things. We lost our monies so that the work of God can stand. Amen. That is why you destroy the years you spent in this church. Amen. That is the thing I sting a man head. Amen. Praying to God. I'm trusting God to change your heart so that you can listen what the Spirit is saying. The enemy that is behind the scene, it is the devil. When the devil wants to destroy this church, if there is a church in that area, the kingdom of darkness is not able to function. Don't hear me. And it's not, you're not going to see happening here. Thank God, open your eyes and see the thing, the power that you have. Now, when the devil wants to destroy and to stop what is happening here, the devil knows very well this church, there is fire in this church. You know that. And the devil like fire. When the sons of God they were there in the throne. Amen. In the book of Job, the Bible says, even the devil entered there, he was the part. And the question is, if there is fire here, how much more in the throne of God? But the devil was able to enter. He was among the sons of God. Because the devil, yet they are trying to stop the fire. Oh my. Speak to us, Holy Spirit. When the devil wants to destroy the church, I wish this message can work you. I'm praying, I wish. So that you can deal with anything that is trying to distract you. I wish you can hear. I wish you can listen to me with the spiritual eyes. I wish. I'm praying in my. I said, when that not physically, spiritual. This church, if you don't see that. You don't see that. When I was praying for the church, it was a great danger that is coming to the church. But where are the watchmen? Those who are supposed to pray for the church, they found themselves enemies of the church. But they are deployed to be watchmen. We used to kwanza apha sikofu like cawe abantu bawe phansi kuthetha ngezilwini iyayaphi lona ukuthuthwe siko siqhele kakhulu lento saqhela umfundisi sacefana umfundisi ukutshomi we no longer sing God asisambona othetha ngapha kwakhe ukuthuthwe siko and ka istove siqinyiwe xa istove siqinyiwe ubona amaphele hamba phezulu kwesitofu kwesiphela phezulu xa istove si off. I'm here to remind the church, let's go back to the altar. Let's go back and fall in life in prayer. Let's go back and love the word and attend the weekly services when we are switching off the stove. That is why many of you easily doesn't attack. They are not supposed to attack you.
uhlaselwe yini bengafanele ifikile umthandazo wenza namhlanje umnqandi into ibifanele yenzeka next month uNedvanga lento ikwehlelayo yehla ngoba ayingosathana ucinywa isitofu wehlela sizinto engafanele ziyakwehlela awudinge enye into udinga yolathi isitofu ayingomagqwirha yeka abantu basuke amagqwirha nayingomagqwirha wena ucima isitofu ngoba balayitele isitofu abathakathwa ngoba balayitele isitofu akunamadimoni abathekayo isitofu ngoba kubushushu bestofu isipinatshi besigcwele ibhiza siyashwanga unjalo wena you face challenges you no longer pray you no longer love your church because of the things that you're facing because you're a spinach you need amakholo wakho to be rice because in the same pot you put the same water but the rice is there. I'm not a spinach. I will grow in the midst of affliction. I will grow though I am attacked. Where are the people who have the right spirit? But that's the challenge of Jezebel because they want to destroy all the prophets of God. Asinu na nyama na gazi lento ndiyithetha ayikose enyameni uba umuntu akanyama undifa bakhona abantu bakwamoya ukudala bayiboneleze kule nkonzo the people abathi ndiyithetha bathi se confirmation you never understand what I'm saying uziqonde lento ndiyithetha I'm spiritual now semoyeni ngoku let's allow the work to work as the word and what must work as you are blessed but during the week you live the opposite. We are not preaching so that you can gain amen. We are preaching even if there is no amen. But as long people are transformed, as long people are changed, you fight what's supposed to change you. You are the enemy of the work of God. If you don't want to learn that in this journey, before ever since we started this church, we lost people that we used to love. They were using this stuff. We love them so much. And you cannot have every church. Judas on Acts 1 verse 18. What they like with Israel, they never comment. We will not hear them commenting about Judas. Amen. But they never comment on Judas. Their eyes were fixed to Jesus. They say if Judas is going to Mdagza. Mdagza. Ngobobheda umuntu umncube kakhulu ngencoba ngayesabheda akusulele akomtagza apha akomzala akodwa we are all the children of God, we are in one mind. I'm begging the church masingancibeke ebantwini masinxibeke kulento zange ubizwe ngumuntu wabizwa ngithixo uphuma endlini usushiya lento ukuyibizela unxike ebantwini nxibeka kulento enzukayo apha. It's about the trust, the blood. I'm done. Oh! This one is saying, "Yola when they swing." God that is used by the devil. He saw miracles. He saw when Lazarus, the resurrection of Lazarus, he was there. He is the witness of what God was doing. Yet he was fighting what was happening. He used the same name to cast out demons. But yet the same person was trying to stop the work of God. When your heart is stolen, what is happening here is the kingdom thing.
have divine force. There is a divine force. There is a divine power. Look, saw that power. When they were on the upper, we saw that power. He witnessed the power. And he was writing on the book of Acts. What he saw, we were not there. Ndincede Thixo ndingabi lixhoba lento yenza. Ndiqinile.